Hei te pō nei, rewa ai te kiriata e pā ana ki te urutomotanga o Tūhoe e ngā pirihimana mau pū i te tau 2007. Ko te ringatohu ko Te Arepa Kahi, ā, ko te kaupapa ko tētahi o ngā rā pōuri kerekere i te hītori o Aotearoa, arā, ko te whakaekenga o tētahi iwi hara kore e ngā pirihimana mau pū i raro i te whakapae whakatuatea. Mea rawa ake, he tamariki, He whānau i noho mōniania nei ki ngā ngutu o te ahi a te tipua, ahakoa kāre rātou i paku aha. Anei rā te pūrongo a Tāroy Black. He kiriata hei whakaea i nā mamae mō te urutomo o nā pirihimana ki roto o Ngāi Tūhoe. Ko Muru te tūmanako, he rākau kia kore tēnei tūāhua e pā anō ki ngā hāpori Māori. Ko te whakarewana o Muru e tohu ana i nā rūkahu e whakapae ana he terorehe e noho ana ki roto o Tūhoe. Ka whai atu te ringa tohu a Te Aripa Kahi i nā kōrero. Ko tēnei mea te muru e tohu ana kua hē tētehi mea, me pēwhea hoki e whakatika, nē, me pēwhea hoki e muru nei nā hara, nā hara nō waho kē. Kei te kimi tonu a Nita Nāmotu i te huarahi tika nā te mea i tūkinotia hoki tōna whānau ake. Ka tani au, ka tani taku nākau. Nā te mea karekau au i taea ki te hoki kāina, kare au i taea ki te kōrero atu ki a rātou. Ah, i, pa, i pakaru taku manawa i tērā wā. Taku whakaaro, kare au e taea ki te, ki te awhi i a rātou. Kāre te urutomo i tika, ko ētahi i puritia, ko rātou i mua i nā pū. Kua hūnuku kē a Nita mai Ruātoki te wā i rono ia i te karere. Kei Tāmaki au e noho ana me pēhea? Kei te aha? He aha ai rātou e mahi ana i tēnei mahi ki taku whānau? Kei te rapu tonu tōna whānau inā whakautu he aha ai tōna whānau i mau. Ehara taku whare i taku whare. Kua kore te wairua aroha i roto i tērā whare. Kua tūkinotia kē rātou, kua takahia rātou te mana o taku whare. Kīhai tētahi i hāmenetia ki raro i te ture terorehe, engari ko te pūtake o tēnei kiriata he whakaako i Aotearoa mō nā hara. Tokoiti i tae mai i runga i te karanga i mihi nui mai i heke ngā roimata. Ko Cliff Curtis te pirihimana o te kiriata me tōna mahi nui whai muri i tōna ronohana ka urutomokia tōna hapori. Kei te kimi koutou i a Tame Iti. Anei rā! Rāua hoki ko Tame Iti whai wāhi atu ki tōna ake tū, koia rā tētahi o nā tokowhā i mauheretia mō āna pū i muri mai i te urutomo. I oti a ia te pānui i te kiriata, te tuhinga. Kātahi ka waea mai a Tame ki a au, E hoa, Arepa, māku tēnei. Ki ahau nei, he pai te whakaputa tēnei kiriata kia rongohia te marea. Nā runa anō i tēnā, mā tēnei kiriata hei awhi pea i nā mamae me te ana whakamua. Taro Black, Te Karere.